Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Nuristan Marcan kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki plazma lambası almıştım ve 10 like gelirse ledli şömine tanıttığım videoyu çekeceğim demiştim. Ve tamına 17-18 saat içerisinde 32 like geldi yanlış hatırlamıyorsam. Size çok ama çok teşekkür ederim. Kırın o like butonlarını, gömçürün like'lara. Size güveniyorum. Son zamanlarda bayağı arttık. Yani abone olarak, like olarak, izlenme olarak bayağı bir artmış durumdayız. Bunun devam etmesini istiyorum. İnşallah devam eder. Ve arkadaşlar videomuzun konusu olan ledli şömineyi sahneye davet ediyorum. Şöyle geldi. Ve benim yani kadrajdan çıkıyorum ya onun yüzünden. Bak önüne geçeyim. Şu anda normal oturuyorum ha. Hatta şöyle oturuyorum normalde. Böyle. Ya videoda çok yer kaplıyor. O yüzden kutusunu hemen çıkaracağım. Gördüğünüz gibi şöyle led şömine. Şöyle resmi de böyle. 3 tane kalem pille çalışıyor. Yanımda var. Şöyle. Ve hızlıca açalım. Bunu bu arada 100 liraya almıştım. Birazcık pahalıya geldi. Yani 95-90 lira olsa alırdım. O yüzden 2 puan kırdım. Şöyle gördüğünüz gibi ürünümüz böyle. Kaliteli bir malzemeden yapılmış. Şu öndeki cam. Şu odunları da yüksek ihtimalle plastikten yapmışlar. Şöyle. Şöyle. Burada tutmalık yer var. Bu çıkıyor. İçini de göstereceğim en sonunda videonun. Videonun sonuna kadar izleyin. Burada da böyle pil açma yeri var. Şimdi hemen açalım. Pillerimizi yerleştirelim. Şöyle pilleri yerleştirmekte uzmanım. Evet, pek de uzman olduğum sayılmaz galiba. Evet, güzel bir şekilde oturttu. Oturttu ne ya? Made in ne? China. Her şey Çin'de üretiliyor ya. Yani şu tarz ürünlerin çoğu Çin'de üretiliyor. Ben anlamadım. Niye Türkiye üretmiyor? Neyse arkadaşlar, pillerimizi taktık. Şöyle gördüğünüz gibi altta yakma yeri var. Şöyle birazcık kaliteyi arttıracağım. Şöyle arttırdım kalite diyor. Işığı birazcık arttırıyorum. Çünkü pek görünmüyor galiba. Ve arkadaşlar çalıştırıyorum. 3, 2, 1. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde yanıyor. Şöyle kutusunu kenara alayım. Çok güzel bir şekilde yanıyor. Çok güzel. Bir de düşünsenize ısı veriyormuş. Mükemmel. 10 üzerinden 10 net. Fiyatına bakmam. Bir de 100 lirayken ısı veriyorsa artı alır benden. 10 üzerinden 10 bir de artı xx. Öyle gider böyle çarpma bölme. Gördüğünüz gibi çok güzel yanıyor. İlk de şu efekti veren şeyi videonun sonunda göstereceğim. Bu arada yansıma yapıyor. Sizde nasıl çektiğimi görüyorsunuz. Arkadaşlar şimdi ışıkları kapatacağım. Gördüğünüz gibi ışıkları kapatınca çok güzel oluyor. Şunu da kapatıyorum. Ve çok güzel görünüyor abi. Mükemmel. Evet, şu anda ışıkları açtım tekrar. Arkadaşlar 100 lira birazcık pahalı dediğim gibi. Ama süs olarak böyle çiçeklerin saksıların arasına süs olarak koyulabilir. Bence gayet güzel misafir gelince. İçini göstereyim. Zaten yapılacak çok fazla şey kalmadı. Şuradan kapatayım şimdilik. Bakın arkadaşlar. Ya şuradan göstereyim. Şuradaki delikten. Şimdi görebiliyor musunuz? Aynen buradan göstermeyeyim. En güzel olarak şu üstteki arkadaşlar bu çıkabiliyor. Oradan göstereceğim. Şöyle. Çıkardım gördüğünüz gibi. Çalıştıracağım. Evet, çalıştırdım. Şimdi içini gösteriyorum. O efekti, duman efektini yapan alet bu.
Şöyle göstereyim. Şöyle nasıl net göstereyim. Şöyle işte. Orada böyle bir tane ayna gibi şeyleri döndürüyor. Altına da led koymuşlar. Oldu size duman efekti. Bunlar da iyi kazıklıyor ya. Şunu tekrardan yerine takalım. Şöyle. Takıyoruz. Vida gibi ya. Ve taktık. Şöyle vanaya kilitleyelim. Arkadaşlar ben ürünü beğendim. Ama fiyat açısından 2 puanını kırdım. Ya 90 lira olsa yani idare eder. 10 üzerinden 8 veriyorum. Önceki neydi? Neydi ismi? Plazma lambasına 10 üzerinden 9 vermiştim. O da radyasyon yaydığı için gerçekten de yani birazcık da olsa yayıyor. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bir şey söyleyeceğim. Öbürkü videomuzda, ürün tanıtım videomuzda bu sefer arkadaşlar buna 20 like ya da 25 like gelsin. Öbür tanıtım videosunda bu kadar ses bombası. Bu kadar ses bombasını son ses açacağım. Özelliklerine bakacağız açıkçası. Öncekine nasıl baktıysak aynen öyle. Yani çok da vermeyeyim. Neydi? İşte kopya vermeyeyim. Bildiğiniz ses bombası deneyeceğiz. Ama birazcık büyük yani. Öncelerinkine benzemiyor. Öncelerinki dediğimde benim bir tane küçük vardı. Onu göstereyim. Ona bir şey olmaz hemen şurada. Bunu göstereyim. Bu arada bunu da çekerim istiyorsanız. Şöyle küçük. Bundan kat kat büyük böyle. Şöyle küçük, içini açmayayım. Bunu da çekmemi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Şöyle yerine koyalım seni. Siz bana lazımsınız videolarda. Şunları da koyalım. Dişime eline düşüyor la. Ağzım kurudu. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bu arada arkadaşlar abone olanların isimlerini yazıyorum. Şu ana kadar 2 bildirim geldi. Onların isimlerini yazdım şu anda. Duruyorlar. Siz de abone olun. Bildirimleriniz gelsin. Sizin de isminiz çıksın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.